Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziya 4 tarík, 3 mac, 2019, cómbaror hóbor. Añí onorar bái Abu Talek Arkani. Incállah, to biiznillah, onorar moto gat ocúk óileyo, añárar maa boinaindor hándani furani dekíyaró, YouTube or modé uggúa channel hóbor tulibálla, añárar fura koum Rohingya báiyainde fúnibolla, zanibálla dua háir goríba. Allaye añár báiyain bekkúnoré toufik nosib gorouk. Incállah, to biiznillah, añí zettáran hotá hoi fari, onora bekkúne amol gorí zaibálla mor báiyaindóre Allaye toufik nosib gorouk. Incállah, dua. Toi añí hoitó saidde añárar báiyain, Bormar gorónor bútore aziya 20-70 bosór militerir zulúm háiyaró ziyán córilor anguda asé, yían ettiri gura mikká óigiyoi báiyain. Buzí faijjó né ze? Ziyán añárar Arkanor bútore militeri, neza song, nasakka, fulic faidar dhorolla ziín añárar bacca dana asé, hítarar córil bicí gura óigiyoi. Onora aijjó kíyal gorí nofarór fálla. Kiyólla? Duniyar duniya aga gura Alla dile baár decór modé bekkúne gúrodde hotá. Manúic biyal óile 5 boiccí uddá, kura 5 boiccí foijjonto bahár modé gúnza. Añára Bormar Arkanor modé añí nize hoiddé nize, nize, nize sogé dekíyo nizeyó gúnzai faijjí dé nái. Añáráttu mogorifor azan diyaró bák háiyaró bilor mazé gúnza foijjí dé asé. Kiyólla báiyain? Feca, feca. Añárar tabbet feca. Bicí bicí koumottú foicá háriyoré hábelai dé bicí asé. Ar tui híyan bicí dhor asé noné ze? Báfa furu otó báiyain. Añárar ziín Rohingya maa boinain asé, híin bicí córil, bicí anguda ziyán asé, bicí córil cóñço, bicí dhoror foidat. Aziya 9 Októbor, 25 Agost lóti cútta cáhat goijjé buli militerir zale hókumot loi aró añárar maa boin besara Bangladecór gorónot, yá ki Bormat, Bangladecót, oinno oinno bibinno zagat. Alhamdulillah, bicí bicí cúkuriya adai gorír. Baáror decór báiyain bout cánti asé uá. Bormar bútore asé de ítara yó dillán cóñço raittó óile, Bangladecót modé yó bicí dillán cóñço. Hókkar abas kode híbare lussán goré, hótara goré, galali goré. Ó báiyain ókkol, onora bekkúne añára Rohingya mozlum koum endilla kiyólla óilam báiyain? Buzorot kiyólla no aiyér mor báiyain? Allaye bekkúnoré mumikká buzíbolla Allaye toufik nosib gorouk. Ehón Bangladecór gorónor modé añárar Bangladecór Hasina, Cek Hasina zibá president asé, alhamdulillah, tañí añár ma, ibá añár boitta, añárar maar bodoli ma. Añí tañíre bicí salam de dua gorí. Bangladecór zidún pablik asé, Bangladecór gorment zin asé, armi oti zidún pablik asé, bekkúnore añár torfóttu salam de. Háir gorír incállah biiznillah. Añár maa boinaindóre Bangladecór modé Bangladecór gormente bicí modot gorér. Alhamdulillah. Bicí, bicí modot gorér de, bicí modot gorér. Hé? Hén, modot gorér de ottór modé. Añárar maa boinaintú báfa foittó de. Endilla gorí cúndor gorí añára saát zagar modé. Añárar maa boinain zetukkúnor modé Bormar bútore dhor foida óiyaré zetukkúnor modé zindigi ekkán guzarani goijjíl. Híyantu Bangladecór modé aiccé mottor, híyantu zitara gom gom hotá ókkol hoilé, gom gom alem ókkol, gom gom mastor ókkol, en hótom gorí félai diba, tuáñra hontú faiyó? Ín faiba hontú, tuáñra amottú aníba, aní di faribá né endilla ya? Mastor, moloi. Hín onora banaité 20 bosór no, 40 bosór tó banai no faribá. Mastor alem hóde hín. Mastor, moloi, háfez, alem hóde hín. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ó báiyain ókkol, en zalem kiyólla ói zargói añárar bútore? Hé? Añárar bútore endilla zalem keén boni zargói báiyain? Ó Allah. Hé? Onora buzíbolla, zaníbolla Allaye mor báiyaindóre toufik nosib gorouk. Zibá añára RFH society, añára Kutub Alom kemfor modé ofisot, añára jonab Mohibullah bái tará asé ofisor modé, mehénnot kucíc gorér. Zibá RFH or modé zibá meeting gorér, society r modé, añárar maa boinaindóre saá diya foré, tura gori saá faní, taa faní diya foré. Híba zibá e meeting gorér Muhibullah bái tará, híba añárar maa boinaindottú dhora no foré fán, añárar maa boinaindóre haça sira bon goré fán, kúlasa gorí hotá hoi fare fán. Añárar maa boinaindóre training ókkol dodde onora dekór, bicí mehénnot gorí, kucíc gorí training der. Híyanor modé añárar báiyain bekkúnottú mehénnot kucíc gorónor zoriya. Kiyólla? Añárattú elóm nái de. Añára elómor komzur. Añárattú elómo nái, hélómo nái. Tura gorí zodi elómdar ziín asé, elóm saiddar ziín asé, hítara cúndoijja gorí gura gara gún hotá hoilé, toi kessú ziín lidar ókkol, foicá elómdar ókkol asé, tará etthík di boi táke. Dhoóñr elómdar ókkol. Iín fonná kiyólla foijjó dé? Mui yián hoitó somodde mor báiyain. Fonná iín kiyólla foijjó dé fonná? Fonná iín añár koumolla foijjé dé. Añár koumolla mehénnot goríbolla foijjé dé. Onora Amerikat táko, onora Switzerland, New Zealand, Australia, Malaysia, onora hár zaga mot táko de asé. Hálla foijjé dé ó bái fonná iín? Añár koumolla foijjé dé, añár maa boinaindólla foijjé dé. Yián dinor modé zana foittó toó. Onora bekkúnottú Allah dile ASEAN or loncóre kounsí Geneva bicí bicí añárar activist báiyain mehénnot kucíc goré dé dekór. Alhamdulillah. Bangladecót tó bicí mehénnot gorér añárar elómdar báiyain de. Onora ekkána gorí, ó Allah, ekkána gorí manúic ettefak ói zagói na báiyain. Ó Allah, añára WhatsApp channel kúli no farir. Ferecanolla, ocántilla, maa boinainde hañder, bái boinain hañder, Bormar bútore zulum gorér, military ókkole. Allahu Akbar, raite raibor gúm zai no farir hoidde. Iín gúm zai no fari, tahám gorí no fari, bordac gorí no fari, amottú channel YouTube ot lama foijjé dé. Mor báiyain ókkol. Mor fura koum endilla kiyólla ói giyói? Ó mor koum Ruáingga endilla kiyólla ói giyói? Aññí de kessú buzí no farir. Eé? Elómdaroré elómdare hékarot gorór. Amane amane hélage hékarot gorór. Mouloire mouloiye hékarot gorór. Eé? Iín ki gorór báiyain ókkol? Alem ulumare ijjot goró, mastor ókkolore ijjot goró, murubbire ijjot goró, maa boinaindore ijjot goró. Ó Allah, nizor otón gil gorí na Arkan. Aziya Arkan giyói no ni? Sóge dekór na Arkan? Ziín gorónor bútore asé, tará dekér dé Arkan. Eé? Bormar Bangladecór modé mole hábes ókkolore tuáñra hótom gorí felor, mastor ókkol mari felor, dhaktor mari felor. Uggúa dhaktor banati, uggúa mastor banati, muúmikká 40 lak tiya, 20 lak tiya, 20 bosór uddá banai no faribá. Añárar ziín eçé báiyain ókkol asé, ítara maiti uddá no farer, WhatsApp channel or modé dhorar de. Hókkar abar dile moto fiçe bóle, hókkar abar dile moto zulum goré. Allahu Akbar. Keén goittám báiyain? Onora buzíbar maadda. Allaye bekkúnore buzíbolla, zanibolla Allaye toufik nosib gorouk. Ekká ettefak ói zai na báiyain. Kiyé utare híkarot gorór, kiyé utare hínsa gorór. Ekzonor bonai ekzon gorór. Eén goille keén óibo de hálot? Eé? Bormaye bol fai zargói no ni? Añárar bútore ziín añára hotá hoóir, añárar bútore ziín fítina fosad gorír, iínor modé ziín komputar hoó de íbar modé, sibar maze Bormís nilibó, Ingilíc nilibó, Arobi nilibó. Ó mor báiyain ókkol, aijjó kón buzí no faró tuáñra, Bormar hókumot te bol faibálla goródde niki? Eé? Ar zidún activist báiyain ókkol, onoráre request gorá zar, ziín añárar mastor ókkol, elómdar ókkol, añárar ustad ókkol asó, onorá sóiyi gorí, onorá postar loi, onorá sóiyi gorí, VDP gorí, añár maa boinaindore onorá buzáibo bóli acá gorír. Hás gorí ziín añár uluma party ókkol asó, añár matárore, moloi alem uluma, añár matárore incáallah biiznillah, onorá yó incáallah, Allah de Allah Rosulor hotár tará hoói aró, añárar koumore onorá yó buzíba bóli, buzái aibá bóli acá gorír. Añárar juwan báiyain ókkol, añárar ziín muúntu lamattú guri guri fuain uthíbo, híin keén ói zaibói goi? Híin keén ói zaibói goi? Eé? Híin keén ói zaibói goi? Híin añárar zoriya hóraf ói zaibói goi. Ekzon ekzone hínsa no goijjó. Ó mor Ruáingga koum, ó mor maa boinain, ó mor báiyain ókkol, ó mor mastor báiyain, ó mor moloi báiyain. Onorá aijjó kón buzí no faror. Iín gaat ocúk loi hotá hoóide, gaat ocúk loi. Añáttu gaat ocúk óiye hoiyé de foijjonto homot 500 or uore kól mari aiccé de asé. Bana gaat ocúk óiye de, híyan hoiyé de. Adoror báiyain. Ó báiyain, tuáñrar adorolla buli tái no fari. Furanilla tái no fari. Aijja YouTube ot lama foijjé de báiyain. Kiyólla Bormar gorónor bútottu beci kol gorí aiccé. Hé? Zerubanittú maicábe, furani. Añára Muhibullah bái tará, Kamal bái tará. Bangladecór mazé zedún kemfor mazé añár bóinain, maa bóinain asó, bekkúnoré incállah añár mataroré. Incállah bekkún buzí aró zani aró, incállah aái zaibagói buli acá gorír. Onará fitna fossad kemfor mazé nogoríba. Incállah dua onaráre request gorá zar. Fitna fossad no uçé fán Rohingyar. Bonnai no fán. Onará kessú murár bútore mari felor, kessú leththéngot golai felor. Ín ki goró Bangladecót tuáñra? Tuáñrar bafor dec né Bangladec? Tuáñrar bafor dec? Tuáñrare sára di de yíanot zaga yíanot. Sára di de. Sára di de zagar modde onará ín ki gorór? Ín ki gorór homodde? Ín duniyai ki hoór? Hóborot ki hoór? Hóbor gom gorí buzí farór né? Hóbor Ingilic, Bormic, Rohingya zuban buzí farór né? Kissú to buzí no farór. YouTube salai, Facebook salai, añára funir hén taror dóri. Beci beci hóbor ókkol asé. Onará ekkána gorí fitna fossad no gorí, añárar maa bóinain dóri. Nisi fusí lo, nisi fusí lo. Ó bazi ókkol, añárar Borma Arkanor bútore beci military zulum ódde nasaga dore, córil beci cóñço. Bekkún ekká gom ói aiyé, bekkún ekká gom ói aiyé Allar wassé. Ó mor báiyain ókkol, ó mor báiyain ókkol. Allar wassé, Allar wassé. Onará zedún baáre decór modde alim ulama asó, mastor asó, murubbi asó, juwan asó. Aññí uggúa onarar gura bái. Añáttu honíkor hékarot gorá no forer, honíkor hínsa gorá no forer. Fua leçok, fua halok. Elóm man saiba de. Elóm camic borabor foillé yó noóibo. Buzí faijjó né ze? Beci foijjé dite cóñçore hékarot goré, hínsa goré. Meérfani gorí. Allar wassé, Allar wassé. Onará ziín baár decót asó, ettahádde ettafak táibolla. Bormar bútore inde thík asé. Bangladecót zero foinot. Onará ettahádde ettafak táiyo aró. Incállah dua biizinillah. Bekkúnoré mor báiyaindóre Allaye toufik nosib gorouk. Aññí onorár bái Abu Talek Arkani, incállah aññí za hotá tará hoiyí, kilír lamba óigiyoi báiyain. Incállah guccá noóiba, aññí onoráttu maf sai. Buzí faijjó né ze? Aññí onorár bái Abu Talek Arkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.